Mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, ih ndorm mbuo aengx borqv jienv mbuo nyei hoc-dauh mingh se hoqc taux kuv maa. Da'feix norm hoc-dauh mbuo hoqc taux se kuv maa. Yiem lungh ndiev maaih ziex nyungc maa. Kuv maa se dongh haaix nyungc mienh? Kuv maa se dongh haaix nyungc mienh? Benx waac naaic bun mbuo naaic gaax mbuo ganh. Kuv maa se benx dongh haaix nyungc mienh? Kuv maa se dongh haaix nyungc mienh? Haaix nyungc mienh haih, haaix nyungc maa dongh wuov meih eix duqv zuqc benx jiex? Mbuo naaiv benx maa nyei mienh wuov, haaix nyungc maa dongh wuov meih eix duqv zuqc jiex wuov? Se gorngv mbuo benx fu'jueiv nor, mbuo oix mbuo nyei maa benx haaix nyungc maa? Mbuo ganh naaiv, mbuo mv gaengh benx maa nyei ziangh hoc nor, mbuo mbenc jienv aqv. Dongh wuov mbuo benx sieqv mv deix, maaih deix se wuov gorngv ziangh mi'aqv, fai maaih deix mbuo zungv maaih jienv sin benx dauh dauh fu'jueiv, lauh mbuo benx maa aqv. Mbuo hnangv haaix nor naaic gaax mbuo ganh, yie hnangv haaix nor benx longx jiex nyei maa bun yie mv dauh dorn, yie mv dauh sieqv? Se gorngv mbuo benx jienv maa wuov deix, naaic gaax mbuo ganh, yie hnangv haaix nor haih benx gauh longx nyei maa bun yie nyei fu'jueiv? Yie mv maaih maa, hnangv yie mangc gorngv nor, yie nyei maa duqv leih aqv, baamh gen nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Ih zanc yie mv maaih maa. Yie buatc mienh camv maaih maa, yie tengx ninh mbuo a'hneiv haic. Maaih deix yie tov ninh mbuo, yie caux jienv meih juangc maa heuc oc, weic zuqc yie mv maaih maa. Se gorngv mbuo corc maaih maa yiem naaiv nyei, yie oix bun mbuo longc dongh wuov zengc njiec nyei qangx hnamv meih mbuo nyei maa, taaih meih mbuo nyei maa, hongx nimc meih mbuo nyei maa, zoux longx jiex bun meih mbuo nyei maa, dongh mbuo haih zoux duqv wuov. Ih zanc yie oix zoux longx bun nyei maa, yie yaac mv haih zoux. Ih zanc yie oix dorh nyei maa mingh mangc ziangh, yie yaac mv haih dorh. Ih zanc yie oix dorh nyei maa mingh nziaauc, yie yaac mv haih dorh. Yie maa ninh zungv oix daaih naaiv haih deic, daaih Janx-Laauv deic nziaauc. Mv baac setv mueiz daaih, yie yaac mv duqv qangx dorh nyei maa mingh, ninh duqv leih baamh gen mi'aqv. Aeqv, yie dorh yie nyei die, dorh yie ong-zeiv nzuonx mingh mangc Laauv, daaih naaiv Janx-Taiv deic, ninh a'hneiv gau. Aeqv, yie mv duqv qangx zoux longx bun nyei maa dongh yie oix zoux wuov. Meih mbuo corc maaih qangx nyei. Gorngv maa yiem jienv nor corc maaih qangx nyei, mv gaengh daaih. Longx nyei maa, maaih ndau wuov ziex yiemc mbuo mangc yiem Ging-Sou. Longx nyei maa, Ti^mo^tai se benx yietc dauh dongh ninh nyei diex se benx Janx-Gikc mienh. Ndau wuov ninh nyei maa se benx Yiutai Mienh. Ninh hlo daaih, cingx daaih hiuv duqv Tin-Hungh se yiem ninh nyei maa caux yiem ninh nyei gux. Gauh camv daaih ninh nyei die benx Janx-Gikc mienh, mv sienx Tin-Hungh. Hnangv nor ninh zungv ndau wuov, ninh nyei die zungv maiv buonc dorh ninh. Mv baac ninh cuotv seix daaih liuz, ninh cingx daaih manc-manc hoqc hiuv. Ti^mo^tai se yietc ndau wuov mbuo haih mangc yiem ndau wuov Ging-Sou, da'yietv Ti^mo^tai, da'nyeic Ti^mo^tai, mbuo mangc taux ndau wuov ninh nyei maengc. Ninh cuotv seix daaih, ninh hoqc hiuv jienv Tin-Hungh camv jienv camv jienv faaux. Ninh nyei maa caux ninh nyei gux benx dongh dorh Ging-Sou, dorh ninh yangh horpc, dorh ninh hiuv duqv Tin-Hungh, aeqv, benx ninh nyei maa caux ninh nyei gux zoux nyei gong. Ninh nyei die gauh camv, mv duqv dorh ninh yiem Ging-Sou hlo. Mbuo mangc gaax ih zanc Ti^mo^tai nyei maengc fiev yiem Ging-Sou ziex buonv nyei, bun mbuo dorh daaih longc. Longc jienv nyei dorngx, longc jienv nyei dorngx se mbuo duqv buatc Ti^mo^tai, ninh ih zanc benx, yiem Ging-Sou mbuo doqc naaiv, ninh duqv hlo daaih benx yietc dauh gan longx Tin-Hungh, ziepc zuoqv haic nyei mienh, bungx maengc bun Tin-Hungh, benx yietc dauh Tin-Hungh nyei kuv bou, se weic zuqc ninh nyei maa benx kuv maa. Ninh nyei gux yaac benx kuv gux, dorh Ti^mo^tai hiuv Tin-Hungh. Mv gunv ninh nyei die benx Janx-Gikc mienh, mv duqv ndau wuov hiuv Tin-Hungh. Eix leiz se beiv taux mbuo naaiv aqv. Maaih deix meih mbuo nyei nqox maiv sienx Tin-Hungh, mbuo ganh sienx hnangv. Sienx daaih aqv, mbuo ndau wuov nyei dorh fu'jueiv mingh zoux leiz-baaix, nqox yaac laanh, nqox yaac nzorng, nqox yaac mborqv. Maaih deix zungv nqox zungv zoux doqc zoux cunv mbuo, weic mbuo oix mingh zoux leiz-baaix. A'muangx maaih dauh muoc nor daaih buangh yie, ninh zungv mv hiuv duqv nzuonx mingh ninh nyei nqox hnangv nor zoux bun ninh, weic zuqc lungh hnoi zanc mingh nor yaac bun mingh ziepv nyei, mv bun mingh lauh nzuonx. Aeqv, lungh muonz gorngv mingh zoux leiz-baaix, mingh buangh mienh muoz nor, gauh maiv duqv mingh aqv. Mingh nzuonx daaih nor, maiv longx sic aqv. Yie gengh korv-lienh haic meih mbuo, gengh korv-lienh haic meih mbuo, weic zuqc meih mbuo oix zoux longx nyei jauv, zoux daaih lorz Tin-Hungh naaiv benx longx jiex nyei, aeqv, nzuonx mingh mv hiuv duqv haaix nyungc benx cuotv aqv. Nzuonx maiv taux biauv zungv hiuv duqv hnangv haaix nor aqv. Aav dangh mbuo laamz gaengh, laamz zaux bieqc gaengh zungv maiv hiuv duqv mbuo nyei nqox oix hnangv nor zoux, la'haux hnangv nor gorngv aqv. Mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc, mbuo nzauh nyei ziangh hoc, mbuo ndortv hnyouv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zungv hiuv nyei. Mbuo zuqc diev mun yiem sin zaangc, haih ceix mbuo nyei lingh wuonh hlo henv faaux. Maaih ziex dauh mienh se gorngv nyungc-nyungc longx nzengc, ninh mbuo nyei ziangh maengc horpc nzengc, haaix nyungc yaac horpc, haaix nyungc yaac horpc, maiv haaix nyungc aqc nyei jauv, ninh mbuo maiv qangx zuotc taux sienx fim. Nyungc-nyungc longx, nyungc-nyungc dunh yunh nzengc, mbuo maiv qangx duqv hoqc ceix mbuo nyei sienx fim faaux, gorngv mbuo haih bangc Tin-Hungh, mbuo haih kaux Tin-Hungh. Se gorngv yie haih zoux nzengc nyungc-nyungc nor, yie mv qiemx zuqc Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh naaic, yie gorngv mbuox yie ganh gorngv yie mv qiemx zuqc ninh aqv. Mv baac weic mbuo maiv haih zoux, weic mbuo mau nyei, yietc zungv mbuo mau mbuo nzauh nyei naaic, naaic deix aqv, mbuo haih fungx bun Tin-Hungh liuz, mbuo haih buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, Tin-Hungh haih zoux painful nyei sic, se yiem mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv, bungx hnyouv bungx laangc Tin-Hungh nyei mienh. Yie ceng haic meih mbuo ziex dauh, meih mbuo gengh maiv hiuv duqv meih mbuo nyei nqox haih zoux longx, haih zoux ciouv, haih zoux mun bun meih mbuo daaih zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, daaih hoqc nyei ziangh hoc. Mv baac gunv daaih, gunv daaih, meih mbuo borngz jienv zoux longx nyei sic naaic, Singx Lingh yaac buatc, fin-mienh yaac buatc, Tin-Hungh yaac buatc meih mbuo zoux longx nyei jauv. Hnangv naaic, maiv gunv mbuo oix zuqc buangh dongh wuov mbuo haiz buangh mv duqv, mv gunv mbuo oix zuqc hopv wuov norm zaanv dongh mbuo hopv mv duqv, mv gunv mbuo oix zuqc zueiz wuov norm eiv dongh wuov mbuo zueiz mv duqv, mv baac haaix norm qangx Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei zoux longx nyei sic gunv zoux jienv mingh. Ganh dauh njiec ninh mbuo haih zoux mv duqv, meih zoux jienv mingh. Mbuo mangc Ti^mo^tai, ninh duqv hlo daaih benx yietc dauh nernh haic nyei bou weic ninh nyei maa caux weic ninh nyei gux, mv dingh liouh nyei dorh ninh hiuv Tin-Hungh, dorh ninh hiuv Ging-Sou, ninh nyei maengc cingx daaih nqa'haav hingv maaih wuonv haic nyei. Longx jiex nyei maa caux longx jiex nyei die mbuo mangc gaax haaix dauh. Yiem seix zaangc mbuo haih buatc ziex dauh longx, benx nyei longx nyei die fai benx longx nyei maa. Mv baac yiem Ging-Sou mbuo mangc gaax longx nyei die caux longx nyei maa benx longx jiex nyei. A'jang mbuo gorngv longx nyei maa se ndo wuov nyei, ndo wuov Ti^mo^tai nyei maa se benx yietc dauh longx haic nyei maa. Mv gunv ndo wuov ninh nyei nqox mv sienx Tin-Hungh mv baac ninh yaac mv bung guangc dorh jienv ninh nyei dorn hoqc hiuv Tin-Hungh. Nqa'haav hingv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh nyei dorn zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem seix zaangc. Hnangv nor mbuo mangc longx jiex nyei maa yiem ndo wuov, yiem douh zong mbuo duqv zaah mangc nyei se Maa^li^yaa. Maa^li^yaa ninh longx yiem haaix nyungc? Ninh longx da'yietv yiem ninh cing-nzengc. Ninh zangv ganh nyei buonv-sin cing-nzengc. Ninh mv bun ndo wuov dorn la'guaih daaih nduov ninh daaih longc ninh nyei buonv-sin. Ninh mv bun ganh dauh daaih hluo taux ninh nyei buonv-sin, weic zuqc ninh gorngv ninh nyei buonv-sin naaic jaaix haic. Ninh mv dorh ninh buonv-sin laanh laanh zanc zanc nyei buatc haaix dauh dorn nzueic aqv, ndo wuov nyei nduov dauh dorn fai yuoqc dauh dorn. Ninh mv zeiz hnangv nor. Ninh goux ninh nyei buonv-sin jaaix. Ninh fioux ninh nyei ziangh maengc cing-nzengc. Tin-Hungh buatc ninh za'gengh benx yietc dauh ziangh horngh mbuoqc horngh haic nyei m'sieqv dorn. Ninh se mv dunh yunh, mv baac ninh ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh. Liuz ninh benx ziepc zuoqv nyei auv bun Yosepv, ninh nyei nqox. Dorng jienv jaa nyei ziangh hoc, gorngv ziangh nyei ziangh hoc, ndo wuov nyei ninh yaac ziepc zuoqv nyei bun ninh nyei nqox. Ninh hiuv duqv gorngv ninh maaih jienv sin ei baamh gen nyei leiz, ninh nyei nqox maaih leiz guangc ninh, weic zuqc ninh maaih Yesu se mv zeiz ndo wuov nyei baamh mienh nyei za'eix, benx Tin-Hungh nyei za'eix. Yiem mbuo baamh mienh nor, mbuo zungv maiv haih zipv duqv hnangv naaic. Mv baac ninh zoux cuotv daaih nyei sic bun ninh, bun mbuo buatc gorngv ninh maaih ziepc zuoqv hnyouv cing-nzengc nyei maengc bun Tin-Hungh. Ninh ziepc zuoqv hnyouv bun ninh nyei nqox. Liuz ninh yaac benx kuv maa bun ninh nyei dorn, Yesu. Nqa'haav Yesu hlo daaih benx maanc muotc nyei hungh, lorz Ziouv nyei Ziouv, weic Maa^li^yaa duqv zoux nyei gong. Yosepv ganh nyei maengc, Yosepv ganh nyei maengc hnangv haaix nor? Ging-Sou maiv nangc gorngv taux Yosepv ndongc haaix camv cuotv liuz dongh wuov jiez gorn nyei ziangh hoc wuov hnangv. Cuotv liuz ndo wuov nyei, ninh zoux nyei gong, ninh benx ndiangx-zaangc, ninh ndo wuov nyei buangh zuqc Maa^li^yaa. Nqa'haav Gorngv ziangh Maa^li^yaa mingh buangh deix jauv, Ging-Sou gorngv zoqc nyei taux ninh. Nqa'haav hingv Ging-Sou mv nangc gorngv camv lorqc, haiz taux ndau wuov Yosepv. Yosepv ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh ziouc zuov hnyouv bun Maa^li^yaa. Ninh mv tuix, ninh mv guangc Maa^li^yaa. Ninh yaac longc noic nyei dorh Yesu hlo. Ninh benx ndiangx-zaangc. Ninh yaac ndau wuov nyei yietc binc zoux ndiangx, yaac binc ndau wuov nyei mingh zornc zinh zornc nyaanh daaih yungz Maa^li^yaa, yungz Yesu, bun ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv. Yosepv ninh yaac longc hnyouv nyei zoux ninh nyei die nyei buonc nyei gong. Liuz aeqv, cuotv daaih mbuo cingx daaih buatc Yesu daaih duqv zipv zienh hnamv yiem ninh nyei maa. Ninh duqv zipv ndau wuov ziux goux buonv-sin nyei jauv yiem ndau wuov ninh nyei die ninh nyei maa dorh ninh hlo daaih. Aeqv, zuqc mbuo mangc taux waaic nyei maa, mbuo gorngv taux wuov longx nyei maa se maaih camv yiemc nyei lorqc, mbuo mv haih mangc mv nzengc. Ndau wuov Ti^mo^tai se benx nyei maa se benx ong haic nyei maa. Liuz aeqv, Maa^li^yaa se benx longx jiex nyei maa. Mv zuqc mbuo mangc deix taux waaic nyei maa yiem Ging-Sou, samv maiv nzoih, maiv samv nzengc, mv baac mbuo mangc deix taux wuov waaic nyei maa, waaic nyei maa. Waaic nyei maa, mbuo haih mangc taux yietc dauh se benx ndau wuov I^sakc nyei auv, Le^mbe^kaa. I^sakc nyei auv, Le^mbe^kaa, ninh hnamv ninh nyei fu'jueiv maiv fih hnangv. I^sakc se hnamv dorn-hlo, Esaau. Le^mbe^kaa se hnamv dorn-faix, Yaakopv. Liuz aeqv, njaaux dorn-faix gorngv-baeqc nduov ninh nyei die nyei fuqv buonc. Gorngv-baeqc nduov ninh nyei die buang waac ndau wuov ninh. Naaiv benx yietc norm dongh wuov mv nzueic nyei fangx zeiv. Ninh mbuo hnangv nor zoux naaic zoux bun fu'jueiv ga'naaic ndau wuov nyei mv bieqc hnyouv mi'aqv. Maa hnamv dorn-faix, die hnamv dorn-hlo. Zoux mingh zoux daaih bun dorn-faix caux dorn-hlo maaih nzaeng buang, maaih nzaeng jaax nyei jauv. Hnamv fu'jueiv mv yuonh, zoux bun fu'jueiv maaih ndau wuov nzaeng buang. Maaih deix mbuo hnamv mbuo fu'jueiv yaac mv ndongc. Haaix dauh ndau wuov nyei a'muangx gauh nitv deix maa, a'muangx gauh muangx maa nyei waac, aa maa mingh haaix, a'muangx gan jienv maa mingh, maaih nyanc maaih hopv bun a'muangx gauh camv, lorz muonz haaix nyungc gauh longx bun a'muangx gauh camv. Liuz aeqv, aa meix ndau wuov nyei ceux haic, fai la'gauv ceux haic, ndau wuov liuz nor za'naaic heuc ninh, za'naaic heuc ndau wuov nyei mbuox daaih yaac mv nangc kuh muangx. Wuov dauh, aa guv muangx aac, wuov dauh ndau wuov nyei wuov, aa gauv korng aac, za'naaic heuc mbuox daaih maiv benx muangx. Liuz aeqv, mbuo nyei qiex gorngv mbuo dauh naaic aac, gorngv mbuo dauh aac, jiex seix nyei bun mbuo dauh. Mbuo maaih nyei mbuo bun mbuo fu'jueiv mv yuonh. Gorngv mbuo hnangv nor, mbuo zoux mv yuonh nyei jauv bun mbuo fu'jueiv zuotc, liuz mbuo fu'jueiv jiez gorn qiex jiez doic. Mbuo buatc nyei daauv doix mienh dongh cuotv seix yiem lungh ndiev, daix dauh dauh mienh zuqc ndortv maengc se haaix dauh nyei fu'jueiv? Aa^ndam nyei. Dauh dauh dorn, dorn-hlo daix ninh nyei youz, weic zuqc nzaeng buang nyei jauv. Weic zuqc ninh buatc ninh nyei youz duqv longx, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh nyei youz, ninh mueic jieqv daaih daix ninh nyei youz. Dauh dauh mienh zuqc daic yiem lungh ndiev yiem seix zaangc weic janx waac heuc jealousy. Eix leiz se mbuo maaih ndau wuov nyei mv buangv hnyouv mbuo, janx-taiv waac heuc ih jaax daiv. Weic naaic, mbuo benx domh mienh nyei mienh cin-maanc mv dungx bun mbuo nyei fu'jueiv buatc gorngv, o, domh mienh hnamv dauh gauh camv, hnamv yie gauh zoqc. Se gorngv ninh haiz hnangv nor naaic, ninh yiem hnyouv ninh zungv qiex jiez bun meih mbuo mi'aqv. Yiem hnyouv ninh zungv ndau wuov maaih dorngx guaix meih mbuo mi'aqv. Ih hnoi yietv maaih qangx nor, ninh oix dorngx naaic daaih gaengh kaenv aqv, ninh oix dorngx naaic daaih jaauv nzuonx bun mbuo. Ih hnoi hlo daaih ninh haih ngaengc meih mbuo. Ninh fiem-fingx a'leiz ngaengc jienv meih mbuo mingh aqv. Hnangv naaic, mbuo mangc taux ndau wuov nyei I^sakc caux ndau wuov, I^sakc caux Le^mbe^kaa, ninh mbuo oix zoux longx nyei, mv baac weic ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei eix dorngh ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo i dauh fu'jueiv za'naaic fih nzaeng fih caengx. Naaiv mbuo haih mangc yiem Tin Deic Douh 27 zaang wuov, mbuo haih buatc taux deix gouv oc. Yaakopv caux Le^mbe^kaa se benx hnamv fu'jueiv maiv yuonh. Ninh mbuo hnamv fu'jueiv maiv yuonh, zoux bun fu'jueiv cingx daaih ndau wuov maaih dorngx mv bieqc hnyouv daaih nqa'haav daaih zoux cuotv ziex nyungc sic. Se gorngv mbuo gorngv camv jienv mingh, ninh maaih camv jienv mingh. Mv baac mbuo aengx mangc taux waaic jiex nyei maa. Yietc dauh ndau wuov mbuo gorngv ndau wuov waaic nyei maa weic zuqc ndau wuov njaaux fu'jueiv ndau wuov mingh gorngv-baeqc nduov die naaiv za'gengh dorngc haic. aengx nduov Tin-Hungh nyei fuqv naaiv aengx gauh dorngc. Mv baac mbuo mangc gaax wuov waaic jiex nyei maa yiem Ging-Sou. Waaic jiex nyei maa se haaix dauh? Yietc dauh waaic jiex nyei maa se ndo wuov nyei Helotv Hungh nyei auv, He^lo^ndietc. He^lo^ndietc ninh zoux daaih nyei jauv za'gengh waaic. Ninh mbuo zoux nyei waaic sic hoic zuqc yietc dauh Tin-Hungh nyei bou. Ninh, He^lo^ndietc, waaic haic nyei maa se Helotv, ninh zorqv ninh nyei youz nyei auv daaih longc benx ninh nyei auv. Liuz Yo^han oix loc donv ninh, mbuox ninh, Meih maiv leiz longc meih nyei youz nyei auv benx meih nyei auv aqv. Naaiv dorngc Tin-Hungh aqv. Naaiv ziqc zuiz Tin-Hungh aqv. Naaiv maiv puix Tin-Hungh aqv. Ninh ziouc qiex jiez. Ninh qiex jiez daaih liuz, ninh haaix zanc yaac oix lorz qangx ndo wuov nyei daix Yo^han, weic zuqc Yo^han gorngv zien nyei waac. Yo^han gorngv ndo wuov nyei cong-mengh nyei waac bun ninh haiz liuz, ninh zipv mv duqv, ninh oix daix ndo wuov nyei Yo^han, oix qangx daix Yo^han. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac hnangv nor. Mbuo zoux dorngc yiem mbuo Giduc, mbuo zoux dorngc mingh, ganh dauh buatc mbuo nyei zuiz liuz, nuqv bun mbuo mangc, naaiv maiv horpc oc. Meih mingh gan ganh dauh mienh nyei auv maiv horpc oc. Meih zoux dorng jaa nyei mienh, meih mingh hienx ganh dauh nyei nqox, ganh dauh nyei sieqv maiv horpc oc. Meih yiem jienv zuiz naaiv maiv horpc oc. Meih oix zuqc zorc, oix zuqc tiuv. Aeqv, mbuo za'naaic qiex jiez wuov dauh lov, qiex jiez ndo wuov maaih deix fin-saeng. Fin-saeng daaih donv mbuo, weic zuqc mbuo zoux zuiz, mbuo yiem maiv horpc mingh, fin-saeng donv mbuo, mbuo za'naaic qiex jiez fin-saeng. Maaih deix Giduc mienh hnangv nor, zoux jienv zuiz liuz oix fin-saeng bouc jienv ninh mbuo, oix fin-saeng ndo wuov nyei tengx jienv ninh mbuo, tengx ninh mbuo buang jienv, gem jienv ninh mbuo nyei sic, gem jienv ninh mbuo nyei zuiz. Se gorngv haaix dauh fin-saeng, haaix dauh ndo wuov Giduc dorh jiu-baang nyei mienh tengx jiu-baang mienh bouc zuiz, dengv zuiz, Tin-Hungh maiv ceix fuqv njiec bun meih, Tin-Hungh yaac maiv ceix fuqv njiec bun meih nyei jiu-baang. Hnangv naaic, njang hnoi hnangv hnoi yie oix njaaux taux fingx yiem jiu-baang nyei jauv se oix gauh gorngv njiec naaiv taux ndo wuov, mbuo hnangv nor fingx yiem jiu-baang. Hnangv naaic, weic naaiv ndo wuov nyei He^lo^ndietc ninh lorz qangx daaih daix Yo^han, weic zuqc Yo^han mv bun ninh longc ndo wuov nyei Helotv Hungh. Liuz maaih hnoi nor, Helotv Hungh mbenc hnaangx daaih heuc ziex dauh jien yietc zungv zoux hlo nyei mienh, mengh dauh mengh hoc longx nyei mienh daaih gapv zunv yiem ninh nyei hungh diex jiem laanh dinc mbenc nyanc mbenc hopv junh junh nyei. Liuz zorqv diuv daaih hopv, dongh jaaix jiex nyei diuv daaih hopv, hopv guin nzengc. Liuz mbuox ninh nyei sieqv cangx heix, heuc ninh sieqv daaih cangx heix bun mienh hnamv mangc, bun ziex dauh hungh ziex dauh jien mangc gaax ninh ndongc haaix nyei nernh, ninh nyei sieqv cangx heix ndongc haaix nyei liouc. Aeqv, dorh ninh nyei sieqv cuotv wuov daaih cangx heix liuz aeqv, mienh camv hoc, Uv, meih dauh sieqv gengh ziangh duqv longx haic aqv. Ndo wuov nyei lamh mungv gengh gu'kuotv jin gau, jaaiv mau gau, hnamv duqv njaaux dingc aqv. Buo yaac haih mbienv, buoz-zaux yaac haih mbienv. Hnangv naaic, gong-qaqv ceng ninh, liuz ninh gengh duqv mengh dauh haic aqv. Ninh ziouc dongh norm ziangh hoc mbuox ninh nyei sieqv, Yie gengh a'hneiv haic meih. Meih zoux bun yie yietc zungv kaeqv mienh ceng yie, taaih yie. Yie a'hneiv haic meih aqv. Hnangv naaic meih gunv tov, sieqv aac, meih oix longc haaix nyungc? Meih gunv tov, yie laengz bun meih. Meih oix longc yietc buonc yie gunv nyei lungh ndiev nyei ziou-dingh, yie zungv paaiv bun meih duqv. Yie ndongc naaic nyei a'hneiv meih hnangv. Ninh nyei sieqv hnangv nor, ninh sieqv tiux jienv mingh mbuox maa, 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 die gorngv mbuox yie, ndo wuov nyei, ih zanc norm ziangh hoc yie oix tov haaix nyungc, gunv tov die laengz bun nzengc yiem yie tov nyei. Ninh maa hnangv nor gorngv mbuox ninh, Meih oix zuqc mbuox meih die, hngaqv Yo^han, zangx zuqc mbuo zorqv Yo^han buonc jienv ndie-loc, weic zuqc Yo^han laanh mv bun Helotv longc nyei youz nyei auv zoux auv. Ninh gorngv ninh nyei maa njaaux ninh nyei sieqv, ninh nyei maa njaaux ninh nyei sieqv, Mbuox meih nyei die mingh zorqv Yo^han nyei m'nqorngv hngaqv daaih, zorqv ninh nyei m'nqorngv an jienv torc sienx bouh daaih bun meih. Meih oix zuqc hnangv nor gorngv. Ninh nyei sieqv hnangv nor ei jienv ninh nyei maa, waaic haic nyei za'eix, guv guaix nyei za'eix, laanh hopv haic nyei za'eix, dongh wuov gengh ndo wuov maiv benx muangx jiex nyei za'eix. Aengx hnangv nor mingh mbuox ninh die, ninh nyei die ziouc paaiv baeng mingh wuov ndiev loh, hngaqv Yo^han nyei m'nqorngv an jienv torc sienx wuov, mbuo mangc wuov fangx wuov, bouh daaih bun dauh sieqv. Ni, waaic haic nyei maa njaaux mbuo nyei sieqv. Waaic haic nyei die da'yietv dorh mbuo nyei fu'jueiv mingh sai liangx, zoux bun mbuo duqv mengh dauh, zoux bun mbuo duqv mengh hoc. Da'nyeic daaih njaaux mbuo nyei sieqv daix mienh. Njaaux mbuo nyei sieqv daix mienh. Hnangv naaic, waaic haic nyei maa, waaic jiex nyei maa se njaaux fu'jueiv zoux mv benx nyei sic. Maaih deix waaic haic nyei maa maaic mbuo nyei sieqv mun ganh dauh dorh mingh longc, ganh dauh gaav mingh longc 4, 5 hnyangx, 10 lengh hnyangx liuz, aengx bungx mbuo nyei sieqv nzuonx. Waaic haic nyei maa zoux naaiv nyungc sic. Kuv maa, mbuo nyei sieqv ndongc haaix camv, mbuo mv maaih, mbuo mv maaic. Jomc yaac baac, mbuo juangc jienv nyanc fan-ziu yaac baac, mbuo juangc jienv nyanc lai-maeng yaac baac, mbuo juangc jienv yiem, juangc jienv se wuov laanh dengv laanh. Maiv maaic haaix dauh bun mienh dauh mbuo nyei sieqv mingh laanh zanc nyei longc ninh nyei buonv-sin, longc ziangx longc gaux liuz aengx bungx nzuonx. Waaic nyei maa haih zoux duqv nyungc sic. Longx nyei maa maiv zoux hnangv nor. Guai hngongx jomc kouv, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Mouz dauh fu'jueiv meih mbuo maaih naaic, mbuo duqv horpc jienv naaic, naaic mv zeiz meih mbuo nyei. Mouz dauh fu'jueiv mbuo maaih jienv yiem sin fai mbuo duqv horpc jienv naaic, naaic mv zeiz meih mbuo nyei. Dauh dauh fu'jueiv benx Tin-Hungh nyei. Se gorngv Tin-Hungh mv bun ndau wuov meih mbuo maaih nor, meih mbuo baeqc baeqc nyei dorng jaa hnangv, liemh mv haih maaih fu'jueiv. Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei fu'jueiv naaic, eix leiz Tin-Hungh bun, jiu bun mbuo, morqv bun mbuo, goux bun mbuo liuc leiz nyei ziangh maengc hnangv. Mouz diuh maengc, mouz dauh dorn, mouz dauh sieqv nyei maengc naaic benx Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh juix njiec bun meih mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, ziux goux dauh fu'jueiv hlo daaih mbuoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo nyei gong dongh naaic. Hnangv naaic, zoux maa, kuv maa nyei maa naaic mv maaih leiz yaac mv maaih hnyouv oix dorh mbuo nyei sieqv mingh ceix mbuo, yaac mv zeiz gorngv oix bangh saaix naaiv maaic, bungx mbuo nyei sieqv cuotv gaengh jaaix-jaaix nyei, haih duqv nyaanh camv-camv nyei ceix mbuo. Kuv maa mv mauv sieqv nyei leih-ging. Kuv maa maiv mauv sieqv nyei leih-ging. Se gorngv meih hnamv meih nyei sieqv, yie hnamv daaih gorngv hnangv nor za'gengh dorngc jiex dauh aqv. Tov zuiz ndaangc, tov zuiz ndaangc. Se gorngv yie gorngv daaih dorngc zuqc meih mbuo, tov guangc zuiz bun. Weic zuqc yie yietc dauh, yie jiez gorn tiuv mbuo mienh nyei douz zong camv aqv. Yiem Meiv Guoqv yie jiez gorn tiuv mbuo nyei douz zong. Yie mingh taux haaix nzuonx doz yie yaac tiuv mbuo nyei douz zong. Daaih yie mangc daaih haaix norm dorngx doix-dekc Ging-Sou nor, yie oix zuqc gorngv. Mv baac mienh muoz-doic ganh dorh mingh zipv longc, yie mv aapv mbuo hnangv nor zoux. Mv baac se gorngv mbuo zoux daaih nyei tengx duqv mbuo nyei sieqv, tengx duqv mbuo nyei fu'jueiv, ceix ninh mbuo ziangh maengc yiem duqv jiex nqa'haav hingv ninh mbuo dorng jaa daaih, kuh yiem kuh nyanc naaiv nyungc, ninh mbuo jaauv nzuonx bun mbuo naaic gauh camv jiex mbuo longc wuov deix leih-ging. Se gorngv mbuo zoux daaih la'nyauv gau bun mbuo fu'jueiv, ninh mbuo dorh dorh naanc naanc nyei, ninh wuov mingh zornc, mingh maaic gong, ziex hnyangx nyei mv haih jaauv leih-ging mv nzengc, zoux bun ninh mbuo yietc seix jomc weic ninh wuov nyei jaauv leih-ging hnangv. Hnangv naaic, mbuo mv zeiz hoic ninh mbuo fai? Mbuo corc hoic jienv ninh mbuo, aengx bun yietc norm domh ga'naaiv buix ninh mbuo nyiex jienv tor tor mv dongz, fongv fongv mv dongz nyei. Mv baac se gorngv mbuo hnamv ninh mbuo nor, mbuo bun mbuo ceix jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih dorng jaa zoux mienh zoux seix liuz, ninh mbuo kuh yiem lungh ndiev liuz, wuov zanc ninh mbuo juix nzuonx nyei hnamv, ninh mbuo juix nzuonx nyei fuqv bun mbuo naaic gauh camv jiex mbuo haih longc benx leiz-ging wuov. Hnangv naaic, se gorngv yie gorngv ziqc zuiz zuqc haaix dauh nor, tov guangc zuiz bun yie, weic zuqc nqa'haav hingv yie yaac oix maaih buonc caux jienv mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei. Mv dungx gorngv jiu sin, mv dungx daaih zunh ninh doz gorngv waac dorngc gau yie mbuo, ih hnoi mv oix buatc ninh nyei hmien nor oc. Mv dungx heuc ninh daaih gorngv waac hemx yie mbuo oc. Hnangv nor naaic yie haiz korv-fiqv deix nyei nyungc. Weic haaix diuc yie hnangv nor gorngv, mienh muoz? Yie mbuo gengh hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Yie buatc mbuo Iu-Mienh duqv ndo wuov zuiz nyei qaqv, hmuangx nyei qaqv gunv mbuo daaih duqv jiex doic aqv. Ih zanc Tin-Hungh bungx nqoi mbuo daaih. Yie yiem Meiv Guoqv, yie yaac yietc dauh zoux Tin-Hungh nyei bou. Yie yaac jiex mingh jiex daaih mangc jiu-baang, ziex norm jiu-baang, mingh taux ziex norm saengv, ziex norm deic-bung mangc jiu-baang. Yie haiz Tin-Hungh yaac bun yie guaax hnyouv taux mbuo Iu-Mienh, bun yie korv-lienh haic mbuo Iu-Mienh. Zuqc zuiz gunv mbuo, zuqc hmuangx nyei qaqv gunv mbuo, zuqc loz zinh ndaangc mbuo hnamv nyei, mbuo nyei ong-gux diex maac bun mbuo daaih nyei za'eix wuov, tengx duqv mbuo wuov, mbuo aengx zipv jienv taux ih zanc daaih, aengx daaih siou jienv hoic jienv mbuo. Yie caux yie m'sieqv dorn, yie mbuo duqv daux gaux daaih camv hnyangx nyei. Yie mbuo dingc hnyouv daaih, yie mbuo mv nzaeng qiemx yie mbuo haaix nyungc aqv. Se gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix, taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mbenc yie mbuo i hmuangv mingh haaix zoux gong, yie mbuo zieqv duqv mingh. Tin-Hungh mbenc yie mbuo daaih naaiv Taiv deic caux meih mbuo yiem naaiv, yie mbuo yaac a'hneiv haic daaih. Tin-Hungh mbenc yie mbuo mingh Zong Guoqv, mingh Jaav-Zei Guoqv, mingh haaix, yie mbuo yaac a'hneiv haic nyei mingh. Yietc nyungc zoux bun yie a'hneiv jiex se yie haih tengx duqv yietc dauh mienh nyei ziangh maengc, haih bun ninh haih duqv maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh, bun ninh nyei lingh wuonh duqv njoux, bun ninh haih maaih ndo wuov nyei hnyouv qaqv yiem Tin-Hungh daaih, ninh haih njiec duqv cuotv. Dongh naaic zoux bun yie a'hneiv jiex. Maiv maaih yietc nyungc maaih jaax-zinh jiex mbuo tengx yietc njoux duqv yietc dauh mienh cuotv yiem deic nyuoqc cuotv daaih, bun ninh maaih buonc mingh tin-dorngh, aengx tengx ninh tiuv ninh maaih lamh hnamv nyei dorngx yiem Ziouv Tin-Hungh wuov, haih tengx ninh faaux. Maiv maaih jaax-zinh jiex gauh camv jiex naaic. Daaih mv norm wuic naaiv, yie mbuo i hmuangv gengh a'hneiv haic, maaih buonc duqv daaih caux jienv mbuo hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv. Tov meih mbuo tengx jienv lorz Tin-Hungh nyei za'eix bun yie mbuo, nqa'haav hingv hnangv haaix yie mbuo yaac mv nzaeng qiemx yie mbuo ganh nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh nyungc. Waaic nyei maa zoux nyei sic, jangx mbuo mangc wuov, hnamv fu'jueiv maiv fih hnangv, njaaux fu'jueiv gorngv-baeqc, liuz aeqv, maiv maaih jaa daaux, liuz aeqv, dorh fu'jueiv daaih sai liangx weic domh mienh duqv mengh dauh. Waaic nyei maa se njaaux fu'jueiv zoux waaic nyei sic, hnangv jangx mbuo buatc taux ndo wuov nyei He^lo^ndietc zoux nyei sic nor, ndo wuov nyei maiv taaih Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz. Waaic nyei maa maiv gamh nziex Tin-Hungh nyei leiz. Waaic nyei maa naaic hiuv duqv gorngv dorngc Tin-Hungh aqv, mv baac zoux jienv mingh, maiv gamh nziex Tin-Hungh nyei leiz. Hnangv naaic, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei maa gamh nziex Tin-Hungh. Gorngv nzunc, hnamv Tin-Hungh nyei maa, longx nyei kuv maa, maiv gamh nziex nqox zoux ciouv, maiv gamh nziex ong-buoc maa-buoc zoux ciouv. Gamh nziex jiex se Tin-Hungh. Gamh nziex jiex mouz dauh mienh mbuo horpc zuqc gamh nziex, da'yietv gamh nziex jiex Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh ciouv, mv baac gamh nziex Tin-Hungh se mbuo